Ia e muamua lava ona ou faatalofa faafeiloai atu ia te oe i lenei taeao. Ia o le taeao manumalo, ia o le taeao foi o le viiga ma le faafetai i le Atua i Lona agalelei ia te i tatou, mafai ona tatou toe faatasia lenei taeao fou, ia tatou te ave ai pea le viiga i le Atua. Faatalofa atu i matua faaleagaga, aemaise o le aiga o le Atua, mafai ona tatou maua lenei taeao. Ia, tatou te viia ai pea le Atua manumalo, o le Atua silisili ese, o le Atua o le ou le faamalologa, ua mafai ai ona tatou toe feiloai i lenei taeao. Le suafa la o Iesu Keriso, ou te faatalofa atu ai, faapitoa foi le faatalofa i le tina foi, ia, lona alo ua mafai ona tatou mafuta, ia, aemaise foi ia o le afioga ia Fonotia, mafai ona tatou toe maua lenei taeao fou, ia tatou te ave faatasi ai le viiga i le Atua i lenei taeao. Ia, ae o le a tatou oo loa i se faamalosi, ia, po o se upu foi e faauiina le Atua mo i tatou i lenei taeao. Ia, o le a sue mai lau tusi faamolemole i le Mika, o le tusi a Mika, o le mataupu e 7. Mika, o le mataupu e 7. E tolu lava ni nai laina e fia maua se faamalosi mo i tatou i lenei taeao. O le fuaiupu e 5, fuaiupu e 6, ia ma le fuaiupu e 7. Tusi a Mika 7, fuaiupu e 5, 6 ma le 7, tatou te faitau faatasi mai ai i lenei taeao. Ua maua lau tusi, fai mai Amene. O le a tatou faitau faatasi. Ia faatuatua i le uo, aua ne i faalagolago i le au mea mamae. Ia e leoleo i puipui o lou gutu i lau ava pele. Auā o lo o inoino le atalii i le tamā, o le tama teine ua tu o ia e tetee i lona tinā. O le ava e tama tane tee atu o ia i le tinā o lana tane. O e ua ita i tagata, o tagata ia o lona lava aiga. A o au, ou te faatalitali ia Ieova, ou te faamoemoe i le Atua, lou olataga, e faafofoga mai lou Atua ia te au. Amen. Ia. Sa alu lenei vaiaso i ou mafaufau po o le a se faamalosi. Ou te talitonu ua lava tapena ia lou tagata ma o tatou tagata i faamalosi foi po o lauga matagofie sa tatou faalogologo ai foi i lena vaiaso. Ae e le gata i lea, o faamalosi foi o lenei taeao pei ona tatou faalogologo i ai. Ae o se mea e toe faaopoopo i nei foi faamalosi, e fai ai pea lau tapenaga ma tatou sauniuniga. Aua o lou fiafia e usu le pese lea, nofo ma faatali. Aua ou te mafaufau, pe faapefea ona ou faatali. Po o ai foi la lea ou te faatali i ai. Po o faapei foi lau faatali. Ua lata mai le Alii. A o lau tapenaga ma o tatou tapenaga ma o tatou sauniuniga, e fua i ai lau faatali. Ae ua ou nofo lava la ma mafaufau, pei ona tautino le tinã i lenei taeao. Ua tupu loa le mea lea, pei foi lele ua taia ai lou, pei ua tau lisuavaia lou mafaufau. A ua lou fatu pei ua tau se ese. Leaga o faafitauli faapea, tusa ina ua vili mai le atalii mai lona tinã, o le tama lea ua lavea lana taavale. Pei foi lele ua ese lava lou mafaufau. Leaga ou te le iloa pe faapefea sautaga ou te alu atu ua ou vaai ai o ia ua leai. Leaga ou te le i, e le i, e le i alu i le taeao lea e faapea na alu e tupu se faalavelave. Ae na ou alu i le taeao lea ua manatu i ma tinã, o le a sautaga o le a fai pe a faapea ou te alu atu ua leai se isi, ua, o se lavea tuga lava. Ia e faafetai pei ona tautino tinã, pei lava ona fautua ma faamalosi i le fanau. Fai se tou filifiliga mautu. O le taimi nei e le o toe faatamala lava le tagata, o tatou vaai mea tutupu ma le sau o le fili ia te i tatou, e le alo e le moe. E fautua pea i olaga o le fanau, ae ese lava le mea pei e le, pei e le ogatasi, e ese le mea e liliu i ai ia. Ae ou te faafetai la i le Atua. Ua ou alu atu ou tilotilo i lavea, ua ou faafetai lava lou loto i le Atua i lona lava, po o le a le le usitai o fanau, po o le a le mea e ona i ai olaga fanau, ae puipui lava e le Atua i so o se mea. Ou te faafetai ai la i le Atua ona e sao o le tautinoga o le tina. Ia faapena foi ua matou faanoanoa foi matou ia i lea foi mea ua tupu. Ia a o le viiga lava e ave i le Atua, ia aemaise ia o le tupu le mea, a lea foi ta te sauni atu ma le upu a le Atua. Ua lu, ia, a sa tua i le Atua le loto ina ia fesoasoani mai. O le a se feau, o le a se faamalosi, ia aua lava totonu o le aiga o le Atua. E tele foi a faafitauli ma faigata e faamoemoe lava i le Atua. Pei lava o le tatou faitau o lenei taeao. Aua e te faatuatua i le uo. Aua e te faamoemoe i le aumea mamae. A ia e faatalitali ia Ieova. Faamoemoe i le Atua o lou olataga. O ia e faafofoga mai ia te i tatou. O upu, o fuaiupu ia e lua, le 5 ma le 7, o fai ma matua mo i tatou i lenei taeao. A o se autu mo i tatou po o se faamalosi, saili i le Atua, ae le o tagata. Saili i le Atua, ae le o le tagata. O tatou faitauina le tusi lea po o le tusi lea a Mika, o le tulai mai a Mika i totonu o Isaraelu. Ae vaavaai atu Mika, e ese lava le mea lea ua tupu i totonu o Isaraelu ma Ierusalema. E vaavaai atu ia Mika, ua le tusa lea o le finagalo o le Atua ma mea ia ua tutupu i totonu o le nuu. Ua ese mea ua taina i ai loto o tagata. Ua leai se alofa, leai se va fealoaloai. Ua leai se ava, ua leai se fetausiai. Ua ese lava le mea ua tapuai ai le nuu. Ua tele i atua o Asuria ona tapuai ai le nuu. Ua vaavaai atu Mika, ua liliuina loto o tagata e tusa ma le feagaiga sa latou osi feagaiga ai ma le Atua. Ua ese le mea ua taina i ai loto ma manatu, ua le mamalu ni tapuaiga, ua le paia ni tapuaiga i luma o le Atua. Ona faapea atu lea o Mika, Isaraelu ma Ierusalema, talofa ia te outou. Ua oo mai le aso o le Atua ia te outou. O le a faatafunaina. O le a oo mai le toasa o le Atua. Ona o le a? Ua outou liliu ese mai ia. Ua ese le mea ua outou tapuai ai. Ua ese le mea ua o agai ai outou loto. E le ni upu faaoleole a Mika sa fai i le nuu. E le ni upu foi ia e pei ona tau ona faamatala atu e Mika, pei o ni upu foi ia e avea ma mea o upu malie i le faafofoga ma le faalogologo a le nuu. Leai, o upu tautino lava a Mika i totonu o le nuu. Ona faapea atu lea o Mika, Isaraelu, e tasi lava le mea e tatau ona outou faia. E tasi lava le mea e faaolaina ai outou. E aua ou te lagona o le tasi foi lea o mea, po o le a le feitai ma le feuai o tagata, tauaimisa o tagata. Tasi lava le auala e faatoese le tasi i le tasi, ona maua lea o le leleiga, e faalelei le va o le tasi i le tasi, ia ona maua foi lea o le toafimalie o lena foi auso. E faapena la le mea lea o lo o fai mai ai, o lo o fai ai Mika i le nuu ma vaavaai i le nuu. Toe faapea atu Mika, e tasi lava le auala e faaolaina ai ma oo mai ai le faaolaina ia te outou. Ia outou liliu i le Atua. Ia outou toe faatoese i le Atua. Ia outou toe foi i le Atua. Ia lafoai Atua o lo outou tapuai ai, a ia outou toe foi i le Atua. Pei ona tatou faitau i ai, ua leai se faaaloalo, ua leai se ava. Pei ona tatou faitau fai mai, ua inoino le atalii i le tamā. O le tama teine ua tetee i lona tinā. Lona uiga, ua leai se ava, leai se faaaloalo, ua leai se va fealoaloai. Ua leai se alofa, Ua leai se mamalu i totonu o le nuu. Ae na o le pau lava lea o le auala na fai ai Mika. Pau lava lea o le auala e tatau ona outou toe foi i le Atua. Toe liliu i le Atua. Fai mai lea o Mika, aua tou te faatuatua i uo. Aua tou te faamoemoe i le au mea mamae. A ia outou faatalitali i le Alii. Faamoemoe i le Atua, o lou Atua, o le faafofoga mai ia te oe. Ae aua e te toe tapuai i nā tupua, aua e te fiu te tapuai i tupua, e le toe faafofoga mai tupua, e le faalogo mai tupua ia te outou, aua e le mafai ona gagana. A ia outou toe foi faatoese i le Atua. O le Atua e te valaau atu e faafofoga mai ia te oe. O le Atua na te faamalosia oe, na te leoleoina oe. O a ni fita ma ni faafitauli i totonu o le nuu, faatalitali ia Ieova. Faamoemoe i le Atua e faaatoatoaina lou malosi. E faatamaaigaina oe e le Atua. Pe a e faamoemoe i le Atua. Fai mai, aua e te faatuatua i le uo. E fai mai le upu foi lele sa le masani ia Samoa mai, e uo uo afoa. E tupu loa se faalavelave ia te oe, e tupu ni tiga ia te oe, e le toe vaai loa i lau uo. E le toe vaai loa i lau uo. Na o le uso lava e mafai ona fesoasoani ia te oe. Ae fai mai foi la le isi upu a Samoa foi lele mai, o uo mo aso uma, a o uso mo aso vale. Ona e fesili loa laia, o ai le uso? O ai le uso? E tatau la ona tatou faapea, o Iesu lo tatou uso. O Iesu lo tatou uso. Tatou faamoemoe i le Alii o Iesu. Tatou faalagolago i le Atua. O le na te faamalosia oe. O le na te tautaia lau folauga. O le na te muamua mulimuli ia te oe i so o se mea. O a faigata, o a faafitauli, e oo mai ia te i tatou, tatou faatalitali i le Atua. Tatou faatalitali i le Atua, tatou faamoemoe i le Atua, o lou Atua fai mai e te valaau atu, e faafofoga mai, e tali mai ia te oe. E tali mai ou manaoga. Tatou faatuatua i le Atua. Fai mai foi Ieremia, Ieremia na 17, amuia le e faatuatua ia Ieova. Ua avea le Atua ma ona faatuatuaga. Mai e pei e faatusa o ia o le laau e toto i tafatafa ane o vaitafe. E fua mai pea lava ona fua. Tatou faatalitali ia Ieova. O a tatou tiga, o a faafitauli, o a mea tutupu i lau folauga ma lau savaliga, tatou faamoemoe i le Atua. O le Atua na te faaatoatoaina lou le tagolima ma lo tatou mativa. O le Atua na te faamalosia oe, na te faamalosia au. O le Atua e aapa mai ia te oe i taimi e te vaivai ai. E faamalosi ia te oe pe a e vaivai. Tatou faatalitali i le Atua. Tatou faamoemoe ia te Ia. Ua na o Ia lava o le tatou fesoasoani. Tatou saili i le Atua, ae le o le tagata. Tatou saili i le Atua e maua ai lo tatou manumalo. E oo atu le isi vaega, fai atu ia Iesu, Iesu, faamolemole faamalolo mai au. Iesu, o lou afafine ua oti. Na tali e Iesu o latou manao. Na tali e Iesu o latou manao. Na faamalolo Iesu. E faapena foi le fafine punatoto. Fia tausaga o feagai le fafine ma ona maa. Ae leai lava se isi sa faamoemoe i ai. Ua na o Iesu lava. Sa faamoemoe i le Alii, aua e a? E tali mai o ia. E faapena foi tatou. E leai so tatou malosi. E leai foi se tatou mafaia, e leai so tatou poto. Ae tatou saili i le Atua. Tatou saili i le Atua e fesoasoani mai ia te i tatou. O ia o lo tatou talitā, o ia o le tatou malu, o ia o le tatou olo maualuga. E fesoasoani mai ia te i tatou i taimi o faigata ma faafitauli. E faamalosia lau savaliga ma lau savaliga pe a tatou vaivai. E leai so tatou malosi, e leai foi so tatou poto, ae o le Atua e fesoasoani mai ia te i tatou. Tatou faatalitali i le Atua, tatou saili ia te Ia, tatou faamoemoe ia te Ia, ua na o Ia lava lo tatou fesoasoani. Ia faamanuia le Atua i lou loto e ala i le faamalosi lenei taeao. Ia faamalamalama atili e le Agaga o le Atua ia te i tatou lana upu, ma ia ia te Ia pea lona lava viiga e faavavau, faavavau lava. Amen. Amen. God is good. And all the time. Amen. I'm just here to translate Brother Muftanga's message this morning, and it's from the book of Micah or Micah, chapter 7, and it's from verse 5 until verse 7. And this is what it says: Do not trust in a friend, do not put your confidence in a companion. Guard the doors of your mouth from her who lies in your bosom. For son dishonors father, daughter rises against her mother, daughter-in-law against her mother-in-law. A man's enemies are the men of his own household. Therefore, I will look to the Lord. I will wait for God, my salvation. Amen. The heading of our message this morning, Brother Maftanga made a heading for the message this morning, Sa'ili i le Atua ae le o le tagata. So seek God, but not man. Seek. When you seek something, you're looking for something. You're searching for something. We live in a world that's full of searching for an answer. We're always trying to search for something to fill the void or fill whatever the need that you have are. But the encouragement for you and I this morning is not to put your trust in man. And I believe this message is, we only heard about a couple of weeks ago. Who preached about being dependent on God? Wale na aonga ia faalagolago i le Atua. Brother Evie, yeah. And that was only probably like 2 weeks ago. And I believe it's another important reason why it's been brought again. You might be sitting here. Just because you go to church doesn't mean that you're putting your trust in God. You can be sitting right here, right there, but your trust is not in God. You're probably sitting there, you're worried about, oh, where am I going to get my money tomorrow to do this? Where am I going to get finances? Or who's going to put food in my fridge? Things like this brings worry. But the message for you and I this morning, don't put your trust in man. Don't put your trust in your companion or good friend. But who should you put your trust in? The living God. Huh? Amen. So Brother Maftanga tried to explain the story. That's good because I can't explain the story because I don't understand the story. So I'm going to go home and understand what it's all about. But I just wanted to bring across the main point of his message is for you to trust God. Amen. Turn to the person next to you and say, trust God. Trust God. We need to trust God in everything in our lives. Trust God in our marriages. Trust God with our children. He was trying to explain the situation. Well, we know Maftanga's not driving, Maftanga Jr., because he's in crutches. We know Emo's nowhere near driving. So we know it's definitely one of the twins. But it's not about the twins. Today, what they spoke about, I want you to understand, We all go through this, huh? My parents went through it with us as their children. But they just wanted, you know, and it's an encouragement, not only for their own children, but it's for each and every one of us kids. You know, listen to your parents. They mean well. They want you to, you know, just because when we die, it doesn't mean our life is going to end there, huh? There is a better place that God has prepared for us. We can enjoy being there. I don't know what the situation is, because whether we will know our mum and dad. But you know, wouldn't it be nice? Hey, Dad, I saw you. I listened. You're here. Not, you know, because everyone don't get torn, don't get whangale, aua nei avea tātou ma tagata e faaseseina i le mea lau ia taimi nei. Don't be mistaken by what people say when it comes to funerals and all that. Oh, he's in a better place. The question is, how do you know he's in a better place? How do I know they're in a better place? The only way that you can tell a person's life, you can tell. I asked my two older boys this question this week. You can tell a tree by its fruits. I'm not going to say that my nan or my mum is in heaven, because at the end of the day, that is God's final say. But by the fruits that I saw, she strived, huh? She was a lady that put her trust in God. Amen? In the book of Jeremiah, how Brother Maftanga brought, it says, blessed is the man who puts God, amuia le tagata e fai Iehova ma ona faatuatuaga. Au ke whaakuakua rau o, au ke whaakuakua whaapea. Oh, ia la uso makua la makua. E fia uso au la ora mai la uso makua. Ni, kei la uso makua, knock out, maka ngā lo la ia. I put your trust in God. Ai whai mea sa Jeremiah. There's another scripture that says in Jeremiah, cursed is the man who puts in trust in. Amen. Even the lady who had the issue of blood, Brother Maftanga brought her up as an example for us. She lost everything to the doctors. She was trying to search, she was trying to seek for an answer. Until she made up her mind, I'm going to put my trust in God and Jesus. All I need to do is just touch that garment and I am healed. Why? Because she put her trust in God. You might be sitting here, there might be something that you have been trying to search for the answer for the last 5 years. 5 years is a long time. Even 2 years, huh? If you're still struggling trying to find the answer, you need to put your trust in God, huh? Amen? And I know I'm a young person, and I like to encourage also my uncle from T. We're running our families and all that. You know, even if you're matai, if you're sitting here right now, you need to put your trust in the matai of all matais. No disrespect to any matai here. But if you want the knowledge, it needs to come from up above. We need to put our trust in the matai of all matais, and that is our Heavenly Father. Do you agree with me this morning? We need to put our trust in God. I bet to like why don't you stand up this morning and just lift your hands and say thank you. Say something to God this morning. Say thank you for your word. Hallelujah. Thank you, Jesus, for your word. Thank you for your spoken word. We give you all the glory. We give you all the honor. Hallelujah. And we are people that we put our trust in you, the living God. The living God who hears us. The living God who can see us. The living God who is always with us. Amen. Jesus' name. Yesu.